Wel Daniel, croeso i'r ofal. Sut mae'n symud o'ch chwarae o'r Gaernarfon? Rili edrych ymlaen i fod yma chwarae. Obviously mewn local i fi, so wrth y modd bod wedi joinio. Ac ti wedi cael amser dan bala ac lawr y lôn ar un adeg hefyd blynyddoedd yn ôl. Ond dwi'n siŵr bod gen ti teimlo bod gen ti rhywbeth i brofi i pobl Gaernarfon hefyd? Eto, dwi'n edrych ymlaen oedd yma i chwarae. Obviously mae'r cofis yn passionate am y clwb, so edrych ymlaen i gryfhau y tîm. Dwi'n efo lot o experience yn y Welsh Prem, so edrych ymlaen at y challenge newydd. Wyt ti a fi'n gwybod, da ni wedi bod eisiau seinio chdi stipyn rwan, ond beth yw'r gwahaniaeth tro yma? Beth sydd wedi gwneud chdi feddwl wwan di'r adag iawn i ddod i'r ofal? Eto, dwi'n meddwl bod fi jyst yn barod am challenge newydd, jyst i gyrfau y clwb a gobeithio mynd ar clwb i Ewrop, dwi'n meddwl dyna di'r aim i ni. A hefyd jyst bod yn adra eto yn chwarae'n local, so dyna di'r peth pwysicaf i fi. A cyn ti, dwi'n gwybod ti'n dod o'r ardal yma beth bynnag, cyn ti pyn o ffrindiau yn y garfan? Oes eto yna lot o gen yn y tîm, yn y lig i hun hefyd, so dwi'n meddwl bod fi'n mynd yn bell iawn, ond dal yn y Welsh Prem. Ac beth ti'n meddwl fedri di ychwanegu i'r tîm? Eto, lot o experience, dwi'n licio gael ar y bel, dan os dwi'n bach o quality. So jyst cryfhau y tîm i gyd a gobeithio mynd yn un step yn bellach a pwysio tîm mewn i'r Ewrop. Ac dwi'n siŵr ti wedi mwynhau hyn y bala, faint anodd oedd i gadael y clwb? Oedd, anodd iawn, lot o attachments i'r clwb, emotional attachments hefyd ar ôl y blynyddoedd dwytha. Ond eto, dwi angen bod yn chwarae wan, dyna di'r peth pwysicaf i fi. Gaernarfon yn clwb mawr, so lot o hanes, cefnogwyr anhygoel hefyd yn y gyngraedd, so rili edrych ymlaen i chwarae wan y cofi am i, so dyna'r peth nath i'n teisio ddod i Gaernarfon. A dwi'n gwybod bod y brawd a dy ffrindiau dod yma i watching games beth bynnag, so dwi'n siŵr wedi neis chwarae o laen nhw fydd? Fydd, mae'n lot o bobl yn nabod fi yma'n barod, so oedd yn neis i chwarae flaen, gwybod bobl yn gallu probably cerdded i'r gêm i watcha fi lle bod nhw'n gael trafeilio on. A ddari sôn am y treinio falle gyna, ac fydd handi chdi gallu bicio i treinio o'n ymlaen? Fydd, ga wneud jog bach neu beic, gweithio ar y fitness ar y ffordd i training. Gobeithio y training fi'n bri anodd, so felly yn gorau cael ei ffadda. A ti wedi gweithio efo Hyw o blaen, do? Do, eto Hyw yn rheswm pam nes i ddod yma, dwi'n wedi gweithio fo yn drwyd. Rili licio i style o mewn coelion i fi fatha chwaraewyr, so edrych ymlaen i tîmio fyny efo Hyw eto. Ac yn ola, fydde bod sa'n gofyn hyn i pob sy'n synio, da? Sgyn ti neges i'r cofi am i? Just mor excited i gael nhw gyd yn ôl lawr i'r cae. So gobeithio neu o'n i gyd yn ddian a reid perfformiad da fan iddyn nhw. Ges, dwi'n siŵr wneud i, Daniel, croeso'r ofal, da. Diolch o'r iawn. Grazie.